Ariti ngugi kiri kambuni cia ukaria cia antu kiumbe ni baugite bakagoma kethira thirikari itithikire iromba riao ria kuuria baria babaandikite kubaitithiria michara. Gukurukira gikundi kiao gia Private Security Regulatory Authority, baugite iromba riao ni ribatere kuthikirwa na kuingwa ni thirikari kiri abandiki, na baugite ni babatere kwongerwa muchara na gukinyirwa 16,000 gwitia o mweri. Anthony Kathenya niwe wina ripoti iji. Solidarity forever. Aigi wikare kuma gikambuni kiumbe ni baurite thirikari ya Rais William Ruto gwitukira nkiama ya kuraithiria utungata bwa ya Private Security Regulatory Authority kuingia wirane buria bekanire bwa gutigira bo ta aruti wira ba thirikari batikurwa micara indi ya kiwango kiria kibaterie. Kuringana na aigi wikare baba, kambuni nyingi kwa thaa ino ithiite kinyume na wirane bubu, na aruti wira baingi barirwa micara indi ya 18,000. Mimi nashangaa, hata ukienda kwa labour office kwenyewe, ile kampuni iko pale inalipwa below minimum wage. Ukienda judiciary, mahali Martha Koome anakaa, utapata kampuni yenye iko hapa inalipwa below minimum wage. Ukienda hata NSSF, utapata ule hapo hapo ako pale analipwa below minimum wage. Kwa hivyo, vile sisi hatuna pesa, tunataka ya kwamba hii regulation isimamishwe vizuri, sisi tukuwe na kitu ambayo tunaitwa living wage. Tunataka tutoke kwa vitu za minimum wage. Nataka kulaumu rais. Wakati ulikuwa unapanga serikali, Mister President, ambaye ni hustler number one, nilikupea mamlaka. Na popote ambayo umetembea, unaita boda boda, mama mboga, na mimi umeniwacha wapi nikiwa hustler number one soldier? Peke yake tu. Na mambo ya support ya president ya reform tuna support. Tuna support. Mambo ya levy tuna support. Hustler own nini? Nyumba. Si ni kweli? But hii, angalieni mambo ya minimum wage. Ugonjwa ya kwanza ni minimum wage. Aigi wikaria baba, o kagita ka ni bamenerete nkiama ino ya kuraithiria uti ngugi bwao, nontu bwa gutumira ungumania kugeria kurwa na kambuni iria ikuria micara buria kubaterie. Kuringana nabo ni bainyirikite gwa kagita kanene, na no mpasi mateta mao methirwe makithikirua. Kampuni ambazo zinalipwa minimum wage, hizo kampuni zisiwekwe kunyanyaswa ili ya kwamba waweke regulation zingine ambazo zitasumbua hizo kampuni zirudi chini. Sisi mabawabu tumechoka na kunyanyaswa. Na tunapea msimamizi wetu aende huko mbele, atutetee. Na asimame aambie Mister Fazul ya kwamba sisi kama mabawabu, sisi ndio tulienda State House na tukamweka mahali pale. So the government is not supporting those ones who are paying the minimum wage. Is killing those ones who are paying minimum wage at expense of those ones who are not complying with the minimum wage. That's the issue. Na kuumania na bubu, ni baugite kethirwa mendekithia mao matithikirua, kwa makui baumba kwambiria mugomo kenda kwinyiria thirikari yomba kubathikiria. Na hizi ni kampuni, viongozi kutoka kampuni chache. Hivi karibuni kama hatutapata majibu, naita shop steward wote Kenya mzima na branch secretary. Na tuanze mambo ya maandamano sasa. Na mambo ya strike is within the law. Unasikia? Mimi peke yake katika private security ndio niko na uwezo kutoa notice. Na nimeshatoa nikaambia waacha kwanza. So wakiniambia nitoe hata leo, si nitatoa tu? Kuuma muji munene wa Nairobi, mbita Anthony Rangi wa Kathenya.